Televizaun Timor Post. Hamutuk fali ho atu informa ba ita-boot sira katak Prezidente Repúblika José Ramos Horta ho ninia delegasaun fila hikas mai ona iha Timor-Leste. Hafoin partisipa iha Asembleia Jerál ONU ninian. Tanba ne'e, atu hatene di'ak liután objetivu husi viajen ida-ne'e, ha'u sei lori ita-boot sira bá akompaña hamutuk. Sin. Timor.